Асхыс аймаанда школаның иң артых столовайы марығ ікінҷізін иртірілді. Пӱӱл ол Ис пилтіріндегі ӱгредіг пірігізінде апарылған. Аның ӧӧн пӧгіні — ас-тамах тимнеҷең устарның тоғызын кӧдірерге, ағаа хоза школадағы азыралның синін ӧскірерге. Пӱӱл мында прай пис школа араласхан. Марығ салтары хоостыра Ис пилтіріндегі столовай чиңісчі пол парған. Ікінҷі орында Асхыс посёлогы, ӱзінҷізінде, тізең, Лесоперевалочный. Пирік чолнаң Чоғархы Асхысха араласхан ӱчӱн сертификаттар читірілген. Марығ кирексіністері хоостыра ас-тамах тимнеҷең устарға ӱгренҷілерге кӱннің сай тимнепчеткен чиистең таллап аларға чахалған. Піс тимнеебіс, запеканка полған пістің рис творогтың, аны, какао, суп гороховый, гречка, гуляштың говядина и компот. Ікінҷі кӱннің каша «Дружба» полған, намарха пызырған, масло, сыр, борщ и картофельное пюре, мал идінің котлетазы. Марығ араласчылары чиисті хайди ипти салыбысханын кӧріп, тадин амзап, паалааннар Асхыс аймаандағы ӱгредіг устанызы, Роспотребнадзор, СЭС паза Асхыстағы лицейнің ас-тамах тимнеҷең устары. Чиңісчі столовайға сыйыхха 20 муң ахчалығ сертификат читірілген. Итсе, Ис пилтіріндегілер пылтыр даа пу марығда хомай нимес аралазыбысханнар. Ӱзінҷі орынға сығып, 10 муң салковайға турысханнар. Ол ахча ас-тамах тимнеҷең устарға тоғысха кирек кип-азах тігілген. Пӱӱлгі сыйыхты ідӧк тоғысха тузалығ ниме хорадар пӧгін турча. Пӱӱнгі кӱнде мында прай ӱс кізі істенче. Олар мында олған садындағы, интернаттағы паза школадағы олғаннарға татхыннығ чиис тимнепчелер. Ну, піс пу менюнең уже 2 чыл тоғынмарибыс. А то мының алнында пасха полған кӧмес, ам 2 чыл уже пасха менюнең тоғынчабыс. Пу менюда анда калорийность прай ниме итілче, саналча. Піске хоть санабысхан, ниме итпеске, анда прай саналған. И пасха, нинҷе нойма хайдағ калориялығ парча. Ис пилтіріндегі ас-тамах тимнеҷең устар постарының тоғызын тӱзімніг толдыр полчатханын кӧзіт пиргеннер. Аннаңар олар пӱӱл школаның иң артых столовайы атха турыстылар. Антонина Томачакова, Сергей Казьмин, хабарларға.